Tso kiag, tso kiag, nrau kiag li qhov nej pom no ntag. Nrau xwb xwb ntag. Nrau kiag, nrau kiag. Nrau kiag, nrau kiag. Nrau zoo mas. Zoo zoo. Liab yam nkaus ntawd. Rau tus qab kub. Cov nyuj keej ces raug khaj khaj li tej nqa hlo ntag tab sis. Nyuj no nrau tau zoo kawg thiab no na, tab sis mas cas thooj nyias cia cheem nyias li xwb. Cas nws yuav ua tau ob sab ne ib yam nkaus li xwb. Cas ua ncaws ib qho muab ceem kawg thiab lauj. Koj muab koj ob tug ntiv tes pab hom nrog. Nyiam txhib ces txhib kiag xwb. Mus tag tag. Cov ntoo tej raug hauv pliaj. Duab loo lub hauv pliaj xwb. Muab ceev kawg. Ntoo ob peb teg ntawd muab ceev kawg thiab lauj. Nws tas zog. Tas zog. Tas qhov heev heev. Nrau ntev khuav li thiab ntag na. Nrau tau zoo saib kawg kiag thiab na. Ob tug nyuj no. Cov muaj qhov paus kub doog ntshav cuag li thiab. Nrau tau zoo tiag tiag, tsoo muaj ceem kawg kiag thiab los qhov paus kub cav muaj qhov ntshav thiab lawm. Tej sab tej sab ntag. Keej keej ua thiab mas. Plam sab tod, tso sab tod mus mas. Kuv kev kub nej pom no. Tsis lam khiav kiag thiab. Nws paub kiag thiab. Pom kwv tau ib teg zoo saib kawg li thiab lawm. Yog nws txawj thiab mas nws tseem ua haj yam tau zoo saib tshaj plaws thiab lauj. Lem kiag sab tom no mus mas. Lem kiag sab tom no mus, koj sab kub tom no lem kiag yaws raws kiag tom qaum kub koj tuaj mus tod mas. Hno kiag hauv ko tuaj pem ntawd. Lub pos ta ntawd yog, lub pos ta ntawd yog nws keej ncaws tuaj mus mas ntshe sab tav ntawd sab rawv thiab. Ua lub hab haib tuaj mus thiab mas. Ncaws rau ib ke sab tav, ib ke ib teg sab tav ntawd, zoo saib kawg li thiab. Nej ntsia pom nrau rau tus sab tom no ib teg ib qho me me ntawm qhov pob ntseg li qhov nej pom no ntag. Nrau ntev kawg kiag li, muaj li qhov rau xya fuv no los nws tsis ua cas li ntag. Ua tau haib kawg kiag tes no. Nplees plaws. Tsis tus sab tom no tus kub mus thiab thiab ve lub nrov, tsis paub li. No mas yeej nrau ntev me ntsis mas thiaj tais lawm. Nrau tau ntev kawg kiag no li lawm lauj. Ho tus pem no yog Nyiaj Mais nyob ntawm Hiab Awv tus. Cov tus ntej tod thiaj pom khav. Koj tau pob tw ces nws tsis pom qhov raug na. Koj ntsia ntsoov hauv lub xov tooj no xwb thiaj li os. Rau xov tooj tas xwb xwb lauj, qhov tsis tas tsis hais li. Ua, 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 kwv kev kub lauj, ua, pab, ua, kawg kawg li thiab las.